rumoh awak kah. Adak na Aceh-Aceh inoe-inoe malèe, Aceh pukom. Oh, hana jeulaih lé kah. Lé ka teunak Mualem, ka teunak awak Aceh Malaya, kèe-kèe keunong ka jak pap ma saboh kru keuh. Hana geupajoh bu pukoe ka peubloe keu Bangla. Hana geupajoh bu asèe. Soe undang kah keunoe Malaya, soe jak kah Malaya keunoe. Ka teunak awak Aceh Malaya, pat troh kah meunyoe ka meuasèe that inong kupa agam. Ka lét ma saboh kru keuh juga. Meunyoe pungo uroe, bèk ka pungo uroe keu awak Aceh nyoe Malaya. Watèe taseutôt lagèe nyoe, bansa tamita lawang ureueng inong. Padahai inong meuasèe keu contoh inong nyoe. Kraeng urusan ka teunak awak Aceh Malaya kah. Kah deuk awak Aceh Malaya ka teunak, oke kah awak Aceh Malaya nyoe jak bantu-bantu pukoe kah nyoe Malaya. Ka kira hana pèng ma keuh buka hok keunoe Malaya. Nyan na kamoe bu. Ka kapeugah asèe-asèe droe keuh. Ikèe meunyoe lagèe kah inong kupa agam keuh. Keu jak pap ma saboh kru keuh jih. Soal ureueng nilai kèe abah kèe kutoh, hai nilai alek ma meunyoe lagèe inong kèe kah nyan. Lagèe asèe ka peugah droe ka teunak awak Aceh nyoe Malaya nyoe. Kèe kah tugaih kamoe Malaya nyoe peuen-peuen ma kah nyoe Malaya buah. Tingkat na keu ma droe kamoe keuluwarga droe, alhamdulillah, dan peuen-peuen kah nyoe Malaya. Meunyoe deuk maté keu jak pap ma keuh. Ansé ka beukeue ateueh Mualem, ka beukeue kamoe keunoe nyoe Malaya nyoe. Haram jadah kah. Ka kira bèk deuk ka bloe pukoe Bangla bak hotel lé. Lagèe asèe ka peugah droe keuh.